Konstrusaun Estádiu Munisipál Manatutu hahú kedas iha tinan 2015 no tama ona iha tinan 10, kompañia ne'ebé responsabiliza seidauk entrega ba governu. Nune'e tuir Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, to'o agora ne'e kompañia kontinua halo hela servisu, no daudaun ne'e kompleta tan servisu iha parte estádiu liur, tanba ne'e mak kompañia seidauk entrega ba governu. Lae, Estádiu Manatutu seidauk halo hotu. Kompañia seidauk entrega mai governu. Agora kompañia sei servisu hela, iha laran, iha interna, interiór nian hotu ona. Agora sei fase tan iha liur nian, liur ne'e parke, ne'e sei suba bee, buat sira-ne'e hotu, sira hotu. Kuandu hotu ona tanba agora ADN mak sei halo hela be sira, ho ekipa tékniku sira halo hela tanba iha kustus balu ne'ebé sei aumenta to'o haree tan iha liur ne'e. Hotu tiha ona sira foin bele entrega mai. Agora seidauk entrega mai. Entaun ofisialmente kompañia entrega seidauk ida. Sei tanggung jawab hela kompañia nian. Sei uza desportu ne'e ha'u mak autoriza. Ha'u mak autoriza tanba ita atividades futeból barak la iha fasilidade, la iha fasilidade. Entaun, haree interiór ne'e hotu ona, ita uza daudaun ba. Por ezemplu, hanesan liga. Momentu atuál kampu la iha ne'e. Entaun, ida-ne'ebé mak ita haree nia entre Dili ho Dili, besik liu Dili. Para kustus ne'e labele maka'as, buat sira-ne'e, entaun, Manatutu ho Gleno. Só ida-ne'e de'it mak ita bele, entaun ita fó fasilita para jogu husu bele la'o, maibé kompañia nafatin simu responsavel halo hotu ona. Ha'u hanoin katak kuandu hotu ona, mais ou menus iha outubru nia laran ne'e, karik hotu ona, bele simu ona, depois ita mós haree hela atu tau naran ba estádiu ne'e seidauk iha, iha preokupasaun balu husi organizasoens veteranu sira hakarak tau naran ida, ne'ebé ita hotu tiha depois se bele halo deside ona naran, kompañia tau naran ona, depois entrega ona mai governu, bele uza ona. To'o agora seidauk hetan rezisténsia husu naran ida, ha'u la lembra, maibé ha'u simu ona karta ida-ne'e. Depois ita sei haree, depois konklui tiha ba, mak ita foin bele tau naran ba estádiu. Konstrusaun Estádiu Manatutu hahú kedas iha tinan 2015 ne'ebé kaer husi kompañia Obrai Unipessoal LDA, ho númeru kontratu ICB mamuk 128 CZD tinan 2014, ho totál orsamentu hamutuk tokon rua resin, no iha tinan 2022, governu aumenta tan orsamentu adisionál besik rihun 200, ho kontratu fulan 8, hahú husi fulan Fevereiru to'o fulan Setembru tinan 2022, maibé to'o fali tinan 2025 mós seidauk finaliza. Ekipa kobertura GMN.